Nantso into sizoyithetha sisavula unyaka ka-2023. Andiyazi imibuzo ozibuza yona. I don't even know the condition of your heart. But at this opening day of this new season, ithi inquire of the Lord. Jesus. You have inquired ebantwini. You have trusted people. You have trusted the circumstances. Uye wajonga wadependa ezimeni. Namhlanje ngicela sibe ngoDavide. Oh hallelujah. Ngicela namhlanje sibe ngoDavide. Ethi iBhayibhile xa uDavide efika ama-Amaleki ethatha yonke into, kutshabalala yonke into, kungashiyekanga nenye into. Ithi iBhayibhile waye enkosini. This year has been declared as the year of building. It's the end of the year. Iphazanyiswa ke yinto yoba uba church wise uthetha nge-physical building, ne? Kweli cala lokwakha, because sine-history, sisuke ePhilippi singena permanent space, right? Sibeka izinto ezi-temporary. Then kulo nyaka upheleyo safumana a permanent place. Wadeclarwa that time utata ukwikuyi wayekhona sithi uyabuya uzokwakha. Now what I am here to say to all of us is that as we building the physical building yase-House of Glory izawuqala unyuka, nebuilding yobomi bakho izawunyuka nayo. The church that we are building this year, andiyazi uba anditsho kuba ndisekomitini eyakhayo, ndiyazi uba sime kahle, andiyazi uba kwenzeka, kodwa lo nyaka ngunyaka wokwakha. Njengoba siza kwakha spiritual, siza kwakha physical. Njengoba siza kwakha ibuilding yase-House of Glory Ministries, ii-buildings ezibubomi bethu azishiyekeli ngasemva, zinyuka nokonyuka kwedonga lebuilding yethu. Hallelujah. That is what this year is about. Ngoku loo nto indixelela uba asikho kwezaa stage. Jonga, xa kusakhiwa mos, there are those stages ezingabonakaliyo to the people. Kudala besithi bayokha, kudala besithi balibandla elikhulu. There are those stages, but behind the doors siyayazi bikhona intshukumo ekhoyo eyenzekayo, ne? We have passed that stage. We are not talking about that stage, ne? Esa stage sokuba isekwikomiti. Ah, but we are talking about the manifestation. Yeah? This time xa sithetha ngokwakha kuthiwa it's the year of building, kuthethwa ngoba it's the year of manifestations left, right and center. We have declared, we have done everything, kodwa kulo nyaka it is the year of testimonies. That is the stage that we are in. Hallelujah. Bakhona abantwana. Lo nyaka ayingonyaka apho sithetha into zasemoyeni, but sithetha izinto ezithathwa emoyeni ezimanifestayo. Abantu abakudala bebujongile ubomi bakho bengaboni into, namhlanje they will see manifestations left, right and center. This year is the year of your testimony. Kudala ubukela abantu befakaza beqala izinto abazenzelwayo, kodwa wena kubambelele ekutshani kukaThixo. This coming year 2023, you shall testify in the name of Jesus. You shall testify, come what may. Jesus. The year of manifestation. Congratulations, congratulations with our language. No more delay. No more delay. Apho incwadi kaMatthew ethi ningumzi omi phezu kwentaba ongenakufihlakala. The Shekinah glory that is carried by that vision shall come into manifestation unto our lives. Asoze siyithethe ngomlomo sibe singayiboni. Catch this. Want you to catch this. Aba baleqela nefamily yakho, aba basixelela uba you will never come to anything, baphelelwe lixesha. Bazawuyenza into ngendlela abaqhela uyenza ngalo, bazawuphindwa kuba kutheni ingasebenzi, udlule kanjani. It is the declaration, it is the season. Ngeba ziyafuna uvaleleka, kodwa ngenxa yexesha, ingxaki lixesha. We have believed, sasithetha, sanyamezela, kodwa ixesha labe lingekavuleki. Lo nyaka ngunyaka wokwenzeka kwezinto, izawukwenzeka, izawukwenzeka, zizakwenzeka, zizakwenzeka. So ungakholelwa because it is time. Hallelujah, hallelujah. Call ethi, Joe, we are going to do this year. Please come and be part of it. Those are called destiny helpers. You have not lifted a finger. Seziqalisile ke ukwenzeka izinto endithetha ngazo. Yabona nto endithetha ngazo na? Mhlawumbi kuwe kuse-early, but the door has been opened. The manifestation, it's thick, it's very thick, you can cut it. Yebhozo. Very thick. Literally. Ungayisika. God is going to do wonders. This is the year of our rest. This is the year of our rest. Amen. Manifestation means rest. Phumla. Oh. Saphumla. Sikhona statement ebendikhe ndasifaka kwi-status sam esithi nakule nyaka ne uba ikhona into oyiqalisileyo, ungakulinga uyiyeke phakathi. Uba ngumsebenzi, don't quit. Ukuba yibhizinesi, noba awuboni provision okanye, don't quit. Ukuba ukukhonza, ungakulinga uyeke, ungavumi nakanye. Don't even allow one service to be paused. If you owe it to your sweat, yini sowukhonze kangaka? Amen. Yini sowusebenze kangaka? Yini sowuzinikele kangaka? Uzothi at the brink of your breakthrough uyancama? Seyilapha emnyango, the sign yadinwa kubonisa uba seyifikile. Don't quit. You owe it to your sweat. Ukubila kwakho kungaka, don't quit until it pays off. You deserve ukutya the fruits of your labor. You deserve to enjoy the fruits of your manual labor. It's not time to quit, it is time to be consistent. The breakthrough ilapha emnyango. You will reap, you will reap. You will reap the fruits of your labor. Don't quit. Peter uhlala eZiklag. If ndingabuya nje umva kancinci, ndizokwazi uconcluda esi story. IBhayibhile isixelela ngoDavide. IBhayibhile mosi xa isixelela. That's what the Bible tells us. But now I want us to look at the life of David until the point sifunda kuyo. IBhayibhile ithi fine uDavid. There was a king that was named Saul. Andizuyithetha yonke ngenxa yexesha. There was a king igama lalo elalinguSawule. Ithi iBhayibhile ekuhambeni kexesha uSawule did not do right emehlweni kaThixo. UThixo wasikhethela uDavide. Ithi iBhayibhile ekuqaleni kwakhe uDavide, he was anointed in a secret place. Hallelujah. Not phambi kwabantu, abantu bebona. But into yakhe had to be done ekhusini ngenxa yezinto ezininzi that are around concerning his ordination. Hallelujah. IBhayibhile ithi wathuma uSamuel ukuba ahambe ayom-anointela uDavide. I won't be specific. Then after e-anointiwe uDavide, the first fight ephakathi kwabantu ibonwa kaDavide yaba ke ngekaGoliyathi. Hallelujah. IBhayibhile uDavide waya kusiliwa uSirayeli asilwa namaFilisti. Futhi kungekho themba nanye umntu okwaziyo uphumelelisa le fight. Hallelujah. Ithi iBhayibhile wafika uDavide esela nje isikhaftina ebantwaneni kwabo. Hallelujah. Ithi iBhayibhile wathi xa fika kwabe kusondela uGoliath testing the Israelites. Hallelujah. Ekutesteni kwakhe i-Israelites, iBhayibhile iyasixelela uba uthe andifuna uhlala, andifuna uba specific ne, ndifuna udlula because of time. Ithi iBhayibhile uDavide wamnqoba uGoliath. But I want you to align certain things eziye zenzeka apha so that you may understand uba bekutheni ukuze kanti abe kanti uDavide ufikelela kule point afikelele kuyo. Ithi iBhayibhile uSawule was king. Ekubeni uDavide ezile, Davide was nobody. Wayengengomntu. He had no title. Wayengenagama, engengomntu nje. Kungekho nto yaziwayo ngaye. Waphinda wayenza worse uDavide. Wathi ngoku sele kuthiwa okay fine, siyayibona le nto uthi uzawuyenza. Ne? Wathi uSawule, at least take my armor because I am the king of this nation. Ndiyayazi ndilwe ngayo ndiyithembile. Wayenza worse uDavide wathi xa inxibile wathi azilingani. And they are not for me. Meaning uthe xa yayijonga ukumkani wafika i-disrespect nokumanyanisa neposition akuyo ukuba okay this guy uthi ngubani sendimnike armor yam akayifuni. I have never given this armor to anyone and I am the last authority apha kweli lizwe. He cannot reject me. Hallelujah. But uDavid wenza loo nto egameni likaYesu. Hallelujah. Ithi ke ngoku iBhayibhile uDavide wamnqoba uGoliath. Hallelujah. Ekunqobeni kwakhe uGoliath, ithi iBhayibhile abantu bathuka and they praised David more than they praised Saul. Wathi xa siva uSawule abantu xa becula ngoku bathi uDavid unqobe 10,000, mna ndinqobe 1000. Who is this man? Who is this boy? Who is this person? Bazawuthi efika nje abesegilana ne-positions. Who is this person? Who are you? Who are you to be chosen? Who are you to be called? What qualifications do you have? Maybe procedures odlule kuzo for you to qualify for these kinds of battles. Ngoba thina saya sawena through trainings and trials for us to be kule ndawo sikuyo. How come? Usukuthi ugqi. Usukuthi ugqi. Ithi suka safika. Suka safika. Ngenxa yexesha. Andixelele ke usuku. Ngenxa yexesha uba lifikile kulate. Kunezinto ezizawunqaba, kunee-procedures ezingazukwenziwa njengesiqhelo. Xa kufuneka kuziswe izinto kuwe, there will be things ezizawukhathwa. Akuzuhanjwa ngendlela eqhelekileyo ngenxa yexesha uba selifike. Sekulate for uba singajonga imithetho ukuba wena fanele uqala phaa udlule phaa sewufanele uba uyasebenza. 2023, the year to build. Yakhe eyam uyakhwalifaya okanye ukhwalifayi, sayibona phambili. We don't have time, unfortunately, we don't have time. Tata Ubaleni, Mama Ubaleni, there's no time. Amen. We are building. Take your positions. Amen. Hey, Jesus. When a season ichaziwe, ixhomekeka kuwe that you are available or not. If you are not, uThixo uzawuthatha nelitye alisebenzise. Amen. Kodwa umsebenzi uyaqhuba, uyaqhuba. Haleluya! Sihlala phantsi. Qala ukuba yi-threat kuSawule. Ekubeni kuyi-threat yakhe kuSawule, ithi iBhayibhile the first thing uSawule ayenzileyo kukumthembisa ngoba uzawutshata intombi yakhe uMichelle. But when I went through the scripture, ithi iBhayibhile waqala wamthembisa ngoba uzawutshata i-firstborn yakhe enguMerabi. Ithi iBhayibhile wathi xa kusondele ixesha lokuba afulfile the promise that he made to David, uthi wase wathathwa uMerabi wayotshatisela kwenye indawo. This is the first thing esidilishana nayo, ukubiwa kwedestinies. Good. Good. David worked and he was faithful and he was given a promise, kunjengoba unikezwa isiprofeto sokuba wena u-end up nothi nosingo wakho. Xa kufika ixesha le-fulfillment, isinetshwe right in front of you, iyonikezwa kwabanye abantu. How many people namhlanje abanee-destinies ezibiweyo, kodwa silibandla we are resting, asiyiboni nayibone loo nto? Kulo nyaka we are calling back our destinies, we are calling back izinto zethu esiyasabiwa lutshaba sisebenzele. Whatever that has been called by your name, it will be yours. No enemy, no Satan is coming to steal it in the name of Jesus. We are dealing with destinies. Sidilishana nemeko ezibucayi. Uba wena usakhonza nje uhalala, xa usizwe enkonzweni usengxakini. There are snatchers waiting to steal and capture our destinies. Namhlanje, in the name of Jesus, our destiny are coming back to us. The Amalekites and the snatchers, siphelelwe ixesha, sinamali. Your destiny will never be stolen. It is the year of restoration. The year of restoration. UMerab akufuneka nikwe uDavid, wanikezwa omnye umntu. Kodwa we need a type of a people and a type of abazalwane abangakhalaziyo. One of the things ekudinga uba siyishiye kukhalaza. Remain in a position. Hallelujah! Ithi iBhayibhile after uDavide emluzile uMerab, kuthiwa uSawule wavuya, waphe savuya kanti uMichelle is over in life. Amen. That is restoration. The type of restoration that is coming. Wawubafuna wabaluza. But God has something better for you. Michelle is better than the firstborn. That is Merab. Ndiyayazi uba ubucinga bafana le nto iluzileyo naba bantu baluzileyo awukwazi uphila ngaphandle kwabo. Take out that garbage. You have lost it. Dlula. The Lord has something better waiting for you. Your Michelle. Michelle. The type of restoration that is coming. Ayoyezinto ezindala. But it is new and better things. New, better, never been tested. Asidlulanga zintweni zilinde wena. Hallelujah. David, that I will give you my daughter again. Okwesibini uDavid exelelwa loo nto ngumntu oyi-one. And uDavide uyayazi uba uSawule wamxelela uba ndizakunika uMerab, wadoba wamthatha. Wathi uSawule, bendingubani mna uba ndikayi-in-law yobukumkani? Jonga, wathi setshilo wasinetshwa uMerab. Ithi iBhayibhile the second time wabuya uSawule, uDavide wathetha the same words. Wathi, "You are going to be my son-in-law." Nanku Michelle. IBhayibhile ithi response kaDavide was the same as before the first one. Wathi, "Who am I uba ndingatshatela ebukumkani?" Nalona ndiyamamkela. He did not reject, because bazalwane, we reject izinto uThixo azenzayo nezizisayo ngenxa ye-bitterness noburharha nobuhlungu esibuviswa zizinto zakuqala, and we are unable to grasp and take what the Lord is doing in our lives because we are bitter. Away with bitterness. Away with izinto ezindala. Ewe, bakuvise kabuhlungu. Bakushiyile, abakushiyanga ngendlela e-right. Futhi wapostwa wabona ngumntu wonke. Wayintlekisa. But the Lord needs you to stand still because restoration is coming. Isisosikude are waiting for you. They were not waiting for a bitter person, but they are waiting for a fruitful person. That's the song. Hlala entliziyweni yami. Another thing that we need to do away with, ukucula nje sibe singayazi i-meaning yengoma. Sithi no sorrow. Ukuba ikwenzela isorrow. Ayoyakho. Away with it. The Lord wants to work. The Lord wants to work. Wants to work with us. Nkosi mama. Hlala phansi. Chair. Into ebangela uba uSaul enze yonke le migudu ayenzayo, ufuna uDavid abulawe ngamaFilisti. He is fighting with destiny. He was not fighting with David, but he saw le nto kuDavide ngaphakathi. Ngexesha ithi iBhayibhile wamfumana uMichelle, wamthatha wankosikazi wakhe. Ithi iBhayibhile uDavide wawina inhliziyo kaYonathan noMichelle, both abantwana bakaSawule, and they were ecaleni likaDavide more than icala likaSawule. In fact, babengekho secaleni likaDavide, babesecaleni likaThixo, babesecaleni ledestiny more than icala lomntu. No matter what trials come, God will always stand at the side of destiny. Nothela abantu sibuyisa umpostile ngeke. Ithi iBhayibhile ekufumaneni kwakhe aba bantu, uSawule wazama ngendlela zonke. I'm not going to narrate these chapters because ndifuna sispeede ngenxa yexesha, but iBhayibhile ithi uSawule ekungamfumanini kwakhe uDavide uye wamzama through abantwana oYonathan. Yonathan stood with David. Wamzama through uSamuel because iBhayibhile ithi uDavide wabaleka after iyisekele, wayoxela kuSamuel ukuba ndiyabaleka, ndibaleka uSawule ngoba ufuna ukundibulala, andiyazi uba mandiyephi. Ithi iBhayibhile for ixeshana wazibela ngapha kwaSamuel, kodwa emva kwexesha uSawule wava uba uDavide uphi, wamleqa futhi. Lidlule ngenxa yexesha. Ithi iBhayibhile uDavide ekubhaqweni kwakhe nguSawule waphinde wabaleka. David lived a life of a refugee, ubomi bobaleka, ubomi bonduqalaza, ubalekela impilo yakhe ngenxa befuna ubulawa because of his destiny. Hallelujah. Ithi iBhayibhile after ebalekile kuSamuel wabaleka waya kuAhimeleki. Ahimeleki, he was a priest. Ithi ke iBhayibhile uAhimeleki wathuka xa embona ngena, that you are not supposed to be here. Why are you here? Ngoba uAhimeleki wayengumpristi ongamelanga into yobana adibane noDavide okanye asebenze noDavide. David had to lie and say that my king knows that I am here. Neetroops zam, jonga, ithi iBhayibhile uSawule wade wamnika amadoda ayi-1000 for into yobana alandele yena, asebenze naye, thinking that he will be defeated. But iBhayibhile ithi he was the most celebrated leader in the whole of Israel. Because he did his work and he did it perfectly. And the hand of the Lord was upon him. Ithi iBhayibhile xa fika kwa-Ahimeleki, wafika wathi, "Ndithunywe ngukumkani. Ekuthunyweni kwam ngukumkani, ii-troops zam zikhona, they are somewhere, but kuye kwacaba olu hambo funeka lungabonwa ngabantu. Uye wandithuma uba mandibe secaleni lingabonakali. Hence ndiye ndavela ndindedwa phambi kwakho, kumkani. Otherwise akho nto i-wrong esiyenzileyo." A person of destiny had to lie, had to lie, had to lie. Yabuya ithi iBhayibhile, wabuza uDavid uba umna into etyiwayo, and he was asked all sorts of questions yoba, "Are you pure?" Because isonke naso, it's unleavened bread only. You have to be pure, otherwise uba uye wasitya ungekho pure, you will die. Athi ke yena ke, "Of course I am pure. I have not left okanye slept with any woman nabantu bam or done anything. Asinawuthi singayenzi loo nto leyo kwi-casual wise. Ndithe emfazweni e-serious olu hlobo, ndiyithathe light into yohamba noThixo." Ubishop says it every time that you need to separate yourself, you need to be consecrated. Kune-areas neendawo ongasoze ungene kuzo. Usazi inyaniso yile yoba kunezinto ekufuneka sizinxwemile kuzo. Yonke into ilungele, kodwa ayisilungelanga sonke. And if ndi-feelishe uba okwalo mzuzu isandilungele, ukuhamba nokubizwa kwam kuzawundehlulela ezindilungileyo nezingandilungelanga. If at this stage andikayazi uba yintoni e-right ne-wrong, the more I am stepping up in the ladder of my calling, kukho ii-requirements ezifunekayo nam ndithi ndifune, kodwa ibingandilungeli. How it is, we cannot change it. Hallelujah. Ithi iBhayibhile watyiwa esonka, wathi uDavide, "Akho nto sakhabukrelana endinoyisebenzisa khoyo." Kwathiwa ayikho. I-sword ekhoyo inye, yileya sasiyithatha kuGoliyathi ngamini wawumbulala ngayo. Into yokulwa ekhoyo inye, ekaGoliyathi. Now we need to distinguish as the church. Jonga, zikhona izinto esithi xa sizibona, bishop, nizenza, singazi-understand, because thina si-labelisha into yobana how can i-sword kaGoliath isetyenziswe endlini kaThixo? Because we want to know everything. The sword that was there yayile yakagoliath yeyotshaba. Wathi uDavide, "Isapho, ngoba kho kwa endinayo and kule mfazwe ndiya kuyo ndiyayidinga. Sapha neyotshaba, ndiyavuma yeyotshaba, kodwa isapho, ngoba xa ifika enkampini kaKrestu iyatshintsha. Asinawukwenza utshaba libe ngathi lunamandla ungadlula uThixo simkhonza, kuba zezotshaba ezikhona rhubulani izikrweqe sebenze ngazo, ngoba le mpi sijongele nayo sidinga amakrele." EkaGoliathi. Bhayibhile ithi nalapho flee. Into enam nento nexesha. Time was against him. Jonga, kunendawo esikhempishe kuzo for ixesha elide, siphuma xesha liphelile. Phuma, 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 break camp, break that association if you have to. Ngeke usafuna uhlala, but time is against you. uThixo akufuna ukuyo. And ungekafikeleli kuloo ndawo, you will never see the manifestation of the blessing of the Lord that is upon you. Ithi iBhayibhile. Mhla baya kuye khona. Jonga, yima Faith. Phinda uvesi 1 yedwa. Wemka ke uDavide apho wazisindisela emqolombeni waseAdulam. Makhe. Jonga. I want you to look at this pattern. Ne? UDavid uthe xa baleka uSawule, waqala wabalekela kuYonathan. Wabalekela kwaSamuel. Wabalekela kubapristi. Bonke aba bantu ngabantu. And ekuhambeni kwexesha utshaba luhamba lahambe lumfumane ngoba ubalekele ebantwini. Ithi ke ngoku kule ndawo Jesus. uye wabalekela in the cave of Adullam. Ugqithile ebantwini, kodwa wayemqolombeni, wayelityeni, wayeqabela ngalo, wahlala yedwa. Uthi verse 2, abantu bakowabo baye bamazi bavubulapho. Mamelani bazalwane, iBhayibhile xa imane balekela ebantwini ayisichazeli uba abantu bakwayabo baye bamlandela, because babevalwe ngabantu, babevalwe sisiphithiphithi, but waye wadecida ukuphuma ebantwini aye emqolombeni ngqo. Ethi iBhayibhile abazali bakhe nefemeli yakhe yaya kuye. It was able to see and know where he was. Phuma ebantwini, igqibezele. Abuthelana kunye onke amadoda axinekileyo namadoda onke anamatyala namadoda onke anezirhorho, waba ngumthetheli wawo, umthetheleli wawo. Ithi iBhayibhile, ithi into yam kule ndawo, when you have finally decided ukuphuma ebantwini uye kuThixo, izinto that you are going through will not have power against you. IBhayibhile xa ithetha nge-cave of Adullam ithetha ngendawo apho uDavide finally came to his senses, wamkela ubizo. All along he was running around, ehambe esithela ngabantu, engakwazi nokuva ukuba uthini uThixo ngale nto ambizele yona. But when he separated himself from the people, wenyuka intaba and went to the cave of Adullam, the voice of the Lord began to speak with him. Things began to be clear. It's in the cave of Adullam. Until you understand what is the cave of Adullam, the cave of Adullam is your point of collision, indawo yakho yengquzulano, indawo yakho yentshitsho. Kulapho uzawudibana nokholo lwakho nobizo lwakho khona. Ithi iBhayibhile ekuhlaleni kwakhe in this cave of Adullam, people came from everywhere. Abantu abanamatyala beza kuDavide. UDavide eqakene nobomi bakhe, ebaleka uSathana, engayazi ne-direction, but because of the position that he was in, people came from every direction. People are coming, people are coming to your light, people are coming to your calling. Khangela icave, the cave of Adullam. But they saw the calling of God. They saw the light. Inye into abantu abayikhangelayo yi-light. And izibane zethu zicimile zidini. Abantu are fumbling around. They have nowhere to go because we are busy with our things. But namhlanje emva kwemini abakhangela i-cave, the place of calling, the place of the voice of God. Andiyazi, Bishop, yenzeke nje. This week that we are entering, the first thing that we are coming to the cave. Amen. Fasting, prayer, separation. There is one thing that you need to know. Ukuba le fasting eqalayo ayikakabona uba who fasted. Who came to the service. Ibazalwane, liphelile ixesha. You need to know that you are coming to the place of the collision of your destiny. A critical place and time. Amen. Apho kufuneka wohlulile ukuba, Nkosi, ezi zinto zenzekayo zingaka empilweni yam zenzekela ntoni? Your calling. Find your purpose. Find your calling. Find uba usathela kamleqa umntu nje. Uleqa nani? What is it that is new? What is it that is new? It's abantu came flooding. Abantu, jonga, awusazi u-understande ukuba kuba nomntu bendikhe ndambona ebhela kwi-status sakhe into yoba sana mna ndingubani that I may see umntu esiza kum and I am not in position and I'm not doing what the Lord is telling me to do. I-title title yam, titles ziphelelwa ixesha. Amen. Yeba, ndizama ukutsho. Kuzawuthathwa umntana ogqitha ngesitrato asabize kuyo uThixo athi, "Go and help that person for me, because when I looked in the church around, I found no one." Fumananga mntu, fumananga mntu, akho nomnye umntu ozaziyo ungubani, uzele ntoni, wenzani. Fumananga mntu. I am looking for people who will fulfill their mandate and their destinies. I don't think if you want izinto uba zenzeke and you want uThixo ukuba asebenze. Jonga, the narration, mandiqukumbele. The narration of this whole story ithi uDavide waleqwa nguSawule up to a point apho afuna umbulalisa ngamaFilisti. But uDavid ekuleqweni kwakhe nguSawule, uleqwe nguSawule up to a point amaFilisti aye ayindawo engcono ayibonayo uDavid uba angasebenza nawo ngaphandle kwamaSirayeli ngenxa yokudinwa. Yo. Hayi bo. Because kule ndawo sifunda kuyo, iBhayibhile tells us ukuba saseSikleki nje waya kukumkani wamaFilisti wayocela indawo. IBhayibhile phana kula cave yase-Adulam, David was given men to follow him and to work with him, meaning his ministry yayiqalisa udubula, wanikezwa abantu bohambo lwakhe ne-direction. But aba bantu, he had to take those people ayozimela nabetshabeni ngoba bendlu bayamleqa kakhulu. Hayi bo. Yo. He saw it better to go and fight with the Philistines. Ithi iBhayibhile, the Philistine king trusted David and he was willing to work with him. Kodwa amaFilisti, yini ke ngoku ingxaki apha? Identity. Sinengxaki yoba noba sesifuna uphuma, noba sesithutshisela, Hey, Nkosi yami. noba sesingafuni ubizwa ngale nto. Ayikho. Nothing can separate us from the love of God. This word proves to us uDavide wayesafikelele kwipoint apho he has decided angcono amaFilisti kunoSirayeli, ingcono iYiphutha kunebandla. Bakhona abantu abakule point apho bathi, "I have tried everything, ndiye ndazama uba bandithande, ndisifakise kakhulu. I have tried to prove myself now and again, but still I have been rejected." Wasowucinga uba inkampu yamaFilisti ingcono kunecala likaThixo. But your identity, uyabona xa uJeremiya sithi, "Ngeba ndiyafuna uyiyeka le nto, ndiyafuna futhi nothula, ndingathethi ngayo, ndohlukane nayo ngoba indenzela ingxaki day in, day out. Mna ndihleli ndisengxakini, and ayongxaki yam, yingxaki yale nto ndibizwa ngayo." Kodwa isuke kubekho umlilo oshukumayo ngaphakathi emathanjeni, "Ngeba ndiyafuna ukohlukana nale nto ndiyibizelweyo, kodwa ndisakwazi." It is in me, it is in you. You will never be separated nedestiny yakho. You will never be separated nale nto uThixo akubizele yona. Lamafilisti ucinga uba ngcono, uThixo uza kukhupha sowuzinikele kuwo, akubuyisele entandweni yakhe namhlanje. Oh Israel, arise and shine, for the glory of the Lord has risen upon you. Amen. David uthi ukumkani wamaFilisti, "I trust you. I know that you are trustworthy. I am willing to." AmaFilisti are very sweet. They can make you believe ukuba they are the safest place that you can be. Noba zingaphi intshutshiso odibana nazo, inkampu yamaFilisti will never be your safest place. Amen. Noba zingaphi challenges odibana nazo, inkampu yama-Israyeli soziye kuba indawo eright. Amen. Le ndawo ucinga uba fani uba ibuhlungu yeyona ndawo eright. Tsho makhelwane, le ndawo ndikuyo yeyona indawo eright. Wendawo kuyo phumza. Ithi iBhayibhile zafika ii-soldiers zathi, "Kumkani, you cannot let us work nomSirayeli. Kaloku lo ngulowa kwakuculwa ingoma ngaye kusithiwa aba-10,000 balandela yena ngoku wayebulala uGoliath. The things that you have done for the kingdom of the Lord can never be erased. Uzobanjwa ngazo. Your identity, it is the work that you have done. Yonke participation, your sweat and your blood that you have worked with for the kingdom of God, it is your identity. Uzawuthi sofuna ulahla itawu, sofuna usebenzela utshaba, your identity will be revealed. Kaloku wena ulowa." Amen. Awungomntu nje ongathathwa nangubani na, asetyenziswe nanjani na. children, the children of the Most High. As you are entering this season, know who you are. Be sure of your identity. Be sure of your position. But now, we are no more strangers and foreigners. We are Alabasa. Alabasa. If abantu abalapha esitulweni are unable to hear what the Spirit is saying, we are registering it to the principalities, to the earth, to the spiritual world, that we are the children of the Most High God. We are the heirs of this kingdom. Alabas. Ilabas. Ilabas. As bruised as I am, I will take my position. As tired as I am, I will remain standing. But now, we are no more. We are the heirs of this kingdom. Ithi iBhayibhile, David was tired. Imagine wonke lo hambo elambileyo, wagxothwa nakule ndawo ebesithi uyazimela kuyo, kwathiwa buyela endaweni yakho. Wathi xa buyela endaweni yakhe, zonke izinto zitshisiwe. Akho nendawo leyohlala. Kuthiwa masibuyele kwii-position zethu. Masifike eZiklag emva kokulwa kungaka, emva kodinwa kungaka, kwathiwa yonke into. Bakhona abantu abatshoyo ngekuva Thixo, and I am deciding to come back to my position. Kodwa kule ndawo xa ndifika mama kekho, tata kekho. Andinanto, ndiphelelwe zinto zonke. What is my direction? Should I pursue? Will I recover? Bakhona abantu abanale mibuzo. Ndijike na? Ngoba kaloku kudala ndihamba okanye ndiqhubekeke ndisilwa, ngoba amandla ndinawo. Ithi Inkosi namhlanje, pursue, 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 ungayeki, uqalala, do it again, worship again, praise again, give again, commit yourself again. You shall recover, you shall overtake them. Amen. Pursue! You shall overtake whatever you have lost. You will triple it. You will double it. In one season, you will reap a hundredfold. You shall recover it all. You shall recover it all. I say you shall recover it all. You shall recover it all. Ziyabuya zonke izinto zakho. In order to feel like you are late, awunanto yoguqa kwi-altar. The first Sunday.